Kedamtang achiklo niphai sirkep arni pen Jorhat arongsopi along kepadopon ingdeng phlikep ra pho All Assam Inter District Under 15 Boxing Championship along West Karbi Anglong pen bangkethom atum chepahaidunsi nongme kevanpi. Jorhat arongsopi along kepadopon bangso Boxing Championship along jasemet pet West Karbi Anglong arlo kedo Dongkamukam arongsopi adunghet Adarsha Vidyalaya Rongkhang along kecharlibom Malin Beypi bronze medal, Langmili Rongpipi bronze medal, Mirsen Timungpi silver medal kachepalongdun thek apot alanglitum aphan karchopon amei along boxing athanbang Kanghon Ronghang, West Karbi Anglong District BJP ameiphu Prodip Ronghang, DMB Vice Chairman Harmon Timung lapen Adarsha Vidyalaya Rongkhang a Principal Dhan Pradhan lapen thanbang do-an atum pen chetongdunsi labang kethom atum aphan mesen pen archoponsi ansose akangtui angdeng keledunthuji aphan aning patheponthu. Labangso karchopon amei along WKAD BJP ameiphu Prodip Ronghang pen tame lo kecharlibom amumar atum aphan aning pathepon. Halapu DMB Vice Chairman Harmon Timung ahin pen sitame labang kethom atum nongme kevan thek aputhak ning karong kachipidun angbong pen pherangke aphan nangkepachinidun alamthe lapu henlo. Sitame labangpi osomar atum damlo, ladak boxing coacher Kanghon Ronghang abangsi kejaponlo, alangli abang penan osomar atum aphan la boxing competition along kejapon aphan pen atum arjulong, alangli penan chepaduk, lasi dak osomar atum ta ning kehang do pensi alangli hadak ponlo. Lasi alanglitum aphan pini laso school principal mate school staff atum ahin pen labang kethom osomar atum aphan nong-e pajirji kepajir laso amei along nangdunsi labang kethom osomar atum aphan ta dak school pen itum dak town committee vice chairman ahin pen setame itum nong-e abang kepajirponlo. Adarsha Vidyalaya Rongkhang School a principal tame school aphan nongnam kevanpi lapen rat aphan nongme kevanpi thek apot kachoro pajirpon. Halapu boxing championship along kehaidun atum pen non amat jasemet boxing kecharliji ajaton mate ahormu avelang. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen nangrapdun lote ansose akangtui angdeng tame chepatedun thulongji pusi pherangke athengno pen kachiningri alamthe chepaklangpon. Today we have organized this small gathering to celebrate and appreciate our achievers of this 45 All Assam Boxing Championship held at Jorhat Stadium on 9 to 12. And we are very thankful to Rajiv Ronghang sir for coming and encouraging our students and boosting their moral support. A study materials abangke ilitum Honorable CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli sports aning hangpik lapen alangli along dak SMDC alangli mata member lo, lasi principal pen chenglok pu akehai Rajiv Ronghang pen nelitum labangke Honorable CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan request damlo pulote kenangsot ahormu abangke ladak pi pajirponji pusi neli ning thelo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.